Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur-aq marmar ni Miqyaer mae laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq heu khardov lar ngae, nawmaf yawmuiq-aer dzawgeuf nar, siqnya lar taef-a. Miqyaer ngaq naeq-aer aqdir jawr-awr, ngar kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq ma laer zifdan ni siqnya lar taef-a. Shiqshaq jir gharduq hawqjaq-eu maqkuir nar, ghaq maqanr nar, ghaq baq-awr nargawr pyeuflar nya mae. Nargawr-anr khmq-eu gharduq, yawqnan navluf yawmuiq-aer yawqha-euq ghawrmawr-anr lavsav lavsav-aer jaqkuir dawrkuir dawrkuir-aer ghaq anrni yalaejae-eu mae. Teugar durni, Kalizaq deuq-aq, saflar paw ghaqkhav lar nyani, Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-eu narhaq geuf-eu yalaejae mae. Miqyaer yaq taef-aer geuf-awr, Miqyaer dawqkawq maqdzawgeuf nar, saflar paw jan-eu paw nargawr bawlar-euq mae. Nargawr laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer yaq maqpar geufmawf maqpar jan mawfni, murjur jur-eu jeq nae bi ghaqler shaw-awr, naef Saqdaq nae khmr taq-euq lawrju-anr pafler-awr, shir-awr shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-or, saflar paw-euq jar jarkuir yawqnan navluf jaqnya ni, Miqyaer-euq dawqkawq nawq-anr taf-eu jeq maeqnaeq laf-eu gar narhaq geuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir pile-awr, tsawrhaqzaq aqjeq mirnae pyeufle-euq nga. Heugar yawkhav khav-aer sharnoeq-awq. Tsawrhaqzaq naef-eu zaqkhav geuf-awr, yashir gar noeqgaq-awr kakhof-eu gharduq, saqdan zanqdan-awr shirdan naeq-eu laer, Yeqsur shiqshaq jir ghawrmawr pile-euq mae. Yeqsur-aq, aqdir tsawrhaqzaq pyeuf-awr, marmar ni Miqyaer mae. Marmar ni Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaq pyeufle-euq mae. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-awr Miqyaer maqpyeuf lawnmr-aq, iqbax khawf anr-awr, dar-eu jeq-anr khawf ya-awr, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof ni-euq arpoeq maqpoeq lof-a. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu heu-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr, ardanq bae-eu ghaq pyeuf-eu mae. Dawq khoer-aq, shiqshaq jir pi-awr mirtsaqzaq naeq-aer jawrle-euq Yeqsur mae. Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq yawshaef khanqsaer-aq, Yeqsur tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Teumirnae Yeqsur-aq, guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq tiqbyan anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw aer lef nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tsawrjeuq tsawrca mae. Aqyawf-aq, dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu Miqyaer mae. Aqdui-euq huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu kakhof-eu ghaq, Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovle gar aqdui laqkhaq caertavni noeqtmq luf-eu ma. Miqyaer yaqyo Yeqsur-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav yazir zif mae. Nawr nawq-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav yawtsaq yawdawr nae uvlanr-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui marmar ni ghae-eu Miqyaer-anr siqnya larni, Miqyaer-euq yaqyo Yeqsur oe-awr noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrganr biflaf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq yaqyo Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae, marmar ni ghae-eu Miqyaer-euq lafkhoer aqdui jawrluf mae. Heu-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer khawr-eu mqmaq maqbyav yarzir bidaef-eu ghaq mae. Naef deuq khawf Yeqsur-anr siqnya mae. Miqyaer-euq yaqyo laer siqnya mae. Zaqlanr deuq khawf Yeqsur nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu ghawqmya jeq-anr yamawr ngae, nawr-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq yaqyo marmar ni nga laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, shirtaq-euq lof-aer dur-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer yaqyo-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf-awr, arnan khoernan heugar keuvle taq-euq mae. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, yawdaef yadaef taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer nae bimuiq bishawr-awr mirtsaq khoertav bi oe-euq khoerghaq, ngar Miqyaer-euq zaqyo ma laer aer-eu mirnae, nawr Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu nga laer nawmaf aer te lor. Ngar ngaq Da-euq gar maqmr nar, ngaq-anr taqjan. Aerkhawf, ngar mr nar, nawmaf ngaq-anr maqjan khawf, ngaq nae mr-eu gardeuq-anr jan-awq. Nawmaf jan nar, Aqda Miqyaer ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf Aqda Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu nga laer nawmaf yasiq yamawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Naef deuq khawf, Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo laer siqnya mae. Teumirnae, Yeqsur-anr mawr ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ur-eu naef deuq gurgur-aer caevdov-eu mae. Aqcawq Yeqsur-anr, Nawr Miqyaer-euq zaqyo te lor laer narhaq ngae, Ngeurma. Nawmaf aer-eu lof-aer ma laer aerkhof naeq-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-aq, aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv mae. Zaqyo-aq, shiqshaq jir paw aerlef nar, Daqbir-euq arjeuq arca mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tov-aer mar-iq, Daqbir Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Kali-anr ngaq-euq Sanqpaq ma laer aqjeq mirnae kur ta. Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq Sanqpaq-anr aernaeq-eu, Nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr nawq-euq aqkuir uqmov ngar bijawr ngae keuvni, ngaq-euq armar paw nuir-awq laer aertaq-euq mae. Daqbir Kali-anr Sanqpaq laer kur nar, aqyawf aqjox-aer Daqbir-euq zaqyo nga laer Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr dawq tiqdawq-iq maqaer khofnaeq nya-a. Khoerngae nan-anr nae aqcawq aqyawf-anr dawq tiqdawq-iq maqpar narhaq peuq mae. Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mae. Ardanq bae ngae nae daefluf jawrluf mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngar-aq, Aqbyaqhaq maqdaef le minav-aer nae daefluf jawrluf ma laer aernaeq-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-awr, Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni maqnyaef taeq taq ni yaqkhav geufle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr gaq-awr kakhof-eu gharduq yaqkhav geufle-euq mae. Yeqsur-aq, daef-eu jeq pyeuf-awr daef-eu jeq bif-eu ghaq mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 17 khawr-eu 18, yawhuiq 10 yawnyir 17 khawr-eu 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar ghofdaef lar nyani ngar shirdan ma. Khoermirnae, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae. Ngaq-euq daef-eu jeq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluv dov geuf nya-a. Nuima keuv-eu lafkhoer ngaq-anr ghoe-eu jan-eu deuq-eu gharduq shirdan ma. Ngar shirdan-eu baoq khawr-eu ghofdaef lar-eu baoq jav-eu ma. Khoerlof-aer mrni Aqda Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawr saflar daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a. Aqda Miqyaer-euq lafkhoer saflar bidaef lar-eu baoq anr-eu lof-aer, ngaq-euq lafkhoer khawf anrni Aqda Miqyaer zaqyo-anr khawf bifnaeq-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr mqbae mir baebae-euq mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Aqyawf nae maqbaetaq-eu laer-aq, tiqjeq-iq maqjav-a. Aqyawf mirtsaq khoertav jawr-eu mae. Aqgar jawr ta laer aernar, jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-eu khoertav aqyawf jawr-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr heu jircuq ni aqyawf nae baetaq-eu khawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-a. Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq maqaer, mawrnya-eu jeq khawr maqmawr nya-eu jeq maqaer, nuirmanq manqma deuq, sanqpaq deuq, uvlanr-eu deuq khawr-eu baoq huiq-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer nae baetaq-euq mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq heu-euq lafkhoer aqyawf-euq zaqyo-anr ghoe-awr, aqyawf aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr of-eu jeqbir bipyeuf-eu laer Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr tserdov-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, khoeruqtaf, dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer-euq lafkhoer arhu nae yaftaq-euq khoerjeq, aqjox-aer byanlar luf-eu garkawv, tsawrhaq dawqtawvluf-anr byacaevni panmaeq naeqni khawf, aqyawf guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Yeqsur-aq, yawqjeq navluf-anr uvlanr-eu ghaq mae. Tiqjeq-iq maqjav lar minav-aer nae aqyawf daefluf jawrluf mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer jifluf daefluf mae. Zaqyo-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byaqdov le-euq mae. Miqyaer lof-aer zaqyo khawf pyeuf-eu mae. Baoq tiqbyan anr-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoeghoe-aer kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr zaqyo hawpir luf-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr ghaq-awr, dawqtawvluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer-euq armar paw nuiler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, iqbax pyaeq-eu baoq anr-eu mae. Maqkuv yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 10, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 10-anr khawrsher, Yeqsur-aq, iqbax pyaeq nya-eu baoq anr-eu mae. Tsawrhaq-euq zaqyo mirtsaq khoertav iqbax pyaeq nya-eu baoq anr gar nawmaf yasiq ni laer aer-awr nae, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr paraer naeq-eu, Tur-awq. Nawq-euq sheugeu baf-awr ghof-ir-awq laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer caw tur-awr can ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 23, 24, yawhuiq 9 yawnyir 23, 24-anr khawrsher, shir-euq aqbur tiq ghaq-anr bidaef lar-euq mae. Shir-euq ghaq-euq nymr-anr irkeuv ngae, tsawrhaq shir-euq gar lof-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, bawqlaw baw-eu tsawrhaq deuq lawqlawq-aer jawrluf mae. Yeqsur yamawr ngae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Dov-ir-awq. Aqyawf-aq, shir-euq maqngeur nga, yufkhav-eu nga laer aer gar yagaq ngae, Yeqsur-anr uir-eu mae. Yeqsur irkanr urler-awr, shir-euq ghaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq ngae, turlar-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Laqzaqlur laer kur-eu ghaq shir-awr, luqbymr-anr bafpanq taq-euq oeqnan byanlar-euq gar luqbymr-anr ir-awr, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer kur ngae, ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-euq aqkuir aqlaf-anr lanr taq-euq saqpar puirnaeq-awq laer, khoergar yawfluf-eu deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, shir khawf nymq-mr mqmaq maqbyav yarzir daefluf ma. Shir-eu jeq-euq mawqtawf tawfdur hawr-eu, shir-eu mirkhanq-euq mawqtawf tawfdur ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr ma laer aer-eu mae. Yeqsur-aq, daef-eu jeq anr-awr, saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr maqaer, naef deuq dawqtawvluf-anr maqaer, yarkhaq dar-eu ghaq mae. Tsawrhaqzaq-euq zaqyo-aq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-awr, aqcawq-anr bimr banq-eu deuq-anr khawr-eu, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr hawr-eu, aqyawf-anr maqjan-eu deuq dawqtawvluf-anr aqyawf uvlanr-eu lafkhoer nae bi yurdov jir-awr, miqdzaq jaev bymr-anr bafpuiv anr taef-a. Heu-aq, maqjan-eu deuq-anr maqaer, yawhaiq mr-eu deuq-anr maqaer, yarkhaq dar-awr siqbuir lanma-anr bipuf-ir gar aermawf mae. Teumirnae, teugar yashaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf noeqshaq duidui-eu lafkhoer, ngoerngoer-aer sheuqteuv teuv-aer shaq taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq jan-eu mirnae, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf-euq Aqda-euq mirkhanq lafkhoer nanrma lof-aer yawshaef bya taef-a. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq narhaq-awq. Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqyawf-euq Aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-awr nae yaqkale ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer ceqkhof naeqle taef-a. Yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer laer aer-eu heu-aq, jan-eu deuq kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, mq khoertav bijawr lar-awr, maqjan-eu deuq-aq, shaq-eu mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir bi shaq-ir ni darcaev naeq-eu jeq-aq, yawqha nae kharmr-euq lof-aer ceqkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, sanqpaq lof-aer yafle ngae, aqyawf dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirle taef-a. Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi uiqlar taef-a. Yawbo-eu tsawrhaq, yawr khawr-eu cifmyaef-anr birpav-eu lof-aer, tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf nyiq mur birpav taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawf-euq armar paw bijawr-awr, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawf-euq arcar paw bijawr taef-a. Heulof-aer janr-eu teu-aq, yarkhaq dar-eu yawqha nae daefngae nae mr-eu lof-aer geur-eu coeqkhof naeq-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaq dawqtawvluf Aqda Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lof-aer, yaqyo-anr khawf yawzeu bawlarni kharya dar-eu yarkhaq dawqtawvluf Aqda Miqyaer maqdarni yaqyo-anr anaeq jir taq-euq mae. Teumirnae yarkhaq dar-eu-aq, yaqyo ghaq dar-eu mae. Yaqyo-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq, yaqyo-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer-anr khawf yawzeu maqbaw-a. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr, ngaq-anr bi oe-eu ghaq-anr jan-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae laer aer-eu mae. Jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aqyawf shir-eu lafkhoer dov-ir-awr, daef-eu jeq lafkhoer uvler-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Shir-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq yaqyo-euq dawq-anr yagaq-eu aryamq keuvle luf mae. Nymq-mr khawf keuvle-euq mae. Yagaq-eu tsawrhaq khawf yadaef taef-a. Aqda Miqyaer lafkhoer bidaef lar-eu baoq anr-eu lof-aer, yaqyo-euq lafkhoer khawf anrni Aqda Miqyaer yaqyo-anr bifnaeq-eu mae. Khoeruqtaf, yaqyo-aq, tsawrhaq-euq yaqyo mirnae yarkhaq dar-eu baoq Aqda Miqyaer aqyawf-anr anaeq-eu mae. Garkawv heu-anr taqyanq ler. Aqjeq mirnae aernar, lmqbymr-anr duqpanq taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq dawq yagaq-awr, lmqbymr-anr nae dovlar-euq aryamq keuvle taef-a. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq saflar daef-eu gharduq ghofdaef lar-eu khawr-eu, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar bidaq-eu laer bi ghofdaef lar-eu heu nyiq jeq-aq, yawqha nae kharmr-euq lof-aer coeqkhof naeq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Yawshaq gaq-awr sheuqghae Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher. Ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Aqda nawr hawpir gar ngaq lof nya. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher.